Karbi ang mga lapen ke media jirpo jirpiatum pininili dum tak nilip mondol pen nilip block pen so nilip mondol doik po lapen ke deopini mondol doik lo lapen ke nilip block president doik lo lapen ta nilip dum deopani amondol alogot mohila mondol president doik lo nilip press meet kipon nangko alam theke ta doik lo je ilitum a dead ilitum a constitution la penke ilitum a democracy la cepat jok ignak po la so joine sin ilitum press meet pinang koklo ilitum a constitution reng lo pulotante la so pisi ilitum democracy reng ikpo ilitum a democracy cepat reng ji pulotante la non BJP a सरकार kasolai ason det anut aphan democracy jitu kaningje lam kaningje longde lasoke ilitum cepa jok nang kok lasoke cepa jok je phana bangke non ilitum lasi congress party pen ilitum cepa diklo lasoke cepa along rar aphan ilitum suning diklo je ke chengsi ilitum a constitution reng lo pulotante la sofisi ilitum 244 eta rengi la sofisi ilitum 6 schedule ta rengi constitution yok sabelo pulotante ilitum la heta viret ko la sinon ilitum a leader lo congress a leader mp wayanad mp rahul gandhi ji afan mp apenta disqualification alang liphan ningkan hinia phan defamation case pipen alang liphan mp thaniklo mp thande pen alang liphan parliament along lam kaning je phan ta alang liphan aport pipeder parliament along lam kaning je phan ta bare alang li speaker phan ta in written alang li Johan lo lampani jelong pa sa lampani jelong le lasi Rahul Gandhi puiglo darob mat ilitum pherin angne chetan nang po